الله أكبر، الله أكبر. Имам Муслима дийцина хьадис ду, хьадис Абу ХӀурайратагара ду, радияллаху Ӏанху. Цо баха, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезара шена аьлла: «إن أول الناس يقضى فيه يوم القيامة ثلاثة». ХӀара хьадис чӀогӀа ойла еш хьадис ду шуна. Къематдийнахь АллахӀа дуьххьара царна хьукам дечу хенахь, хьукам дийр долу стаг кхоъ ву баха. «رجل استشهد فأتي به». Делан новкъахь дӀакхелхина волу стаг ву иза, хьавалур ву иза. «فعرفه نعمه». Дала ша делла долу ниӀматаш довзуьйтур ду цунна, «فعرفها», цунна довзуьйтур ду уьш. «فقال», тӀаккха АллахӀа эр ду: «ما عملت فيها», хӀун дина ахь? Оккхул ниӀматаш деллера ша, хӀун дира ахь цаьрца аьлла. Цундела вай мел делла долу ниӀматаш вай хоттур дац, метташ вай делахь а хоттур ду. Цо элар баха: «قاتلت فيك حتى قتلت», хьан новкъахь тӀом ма бира ша дӀакхалхалц аьлла. Пайхамар АллахӀа эр ду баха цунна: «كذبت», аьлла, харц лийла хьо. «ولكن قاتلت ليقال», ахь тӀом бира хьайна алийтархьама, «هو جريء», ма майра ву и алийтархьама. «فقد قيل», и хьуна ала элар, ахь лоьхург хьуна карийна боху дуй. «ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار». Цул тӀаьхьа маликашка амр дина, юьхь тӀера лаьцна, юьхь лаьттах текхаш а йолуш, цхьаболчу ма хье тӀера лаьцна аьлла деана, цхьаболчу когаш тӀера лаьцна такхавина, юьхь бат лаьттах дӀа а хьекхуш аьлла. Иштта деана ду, лаьттах текхавеш цӀарах кхуссур ву аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа стаг хьавалур ву, «تعلم العلم وعلمه», Ӏилма Ӏамадина нахана дӀахьехна волу стаг. «وقرأ القرآن», Къуръан доьшуш хилла волу. «فأتي به», стаг хьавалур ву, АллахӀа Ӏалашдойла вай. «فعرفه نعمه», АллахӀа ша цунна делла ниӀматаш довзуьйтур ду цунна, «فعرفها», цунна уьш довзуьйтур ду. ТӀаккха АллахӀа эр ду цунна: «ХӀун дира ахь аса ниӀматашца?» аьлла. Уккхал ша хьуна дика дича хӀун дира ахь аьлла. Цо эр ду: «Хьан дуьхьа Ӏилма Ӏамийра ша, хьан дуьхьа нахана дӀахьехира ша, Къуръан дийшира ша хьан дуьхьа», аьлла. АллахӀа эр ду баха: «Харц лийна хьо», аьлла. Ахьа Ӏамийна долу Ӏилма хьо Ӏелам стаг ву алийта Ӏамийна дара. Ахьа деш долу Къуръан а дара, хьо къори ву алийта, чтец ву алийта, Къуръан дуьйшург ву алийта. Хьуна и ала элира. ТӀаккха и такхавина, юьхь лаьттах текхаеш, цӀарах кхуссур ву аьлла. Иштта цхьа стаг АллахӀа хьавалур ву, АллахӀа шорта рицкъ делла волу. Тайп-тайпана даьхни делла волу стаг. И хьавалийна, цунна делла долу ниӀматаш АллахӀа цунна довзуьйтур ду, цунна уьш довзуьйтур а ду. АллахӀа эр ду: «Ша хьуна делла долу рицкъах хӀун дира ахь?» аьлла, цо эр ду: «ما تركت، ما تركت». فقال: «ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيه إلا أنفقت فيها لك», аьлла. Цхьа некъ ма ца битара ша, хьуна оцу новкъахь даьхни дӀахьажийча, хьуна мел безаш болу некъ, ахча дӀахьажош бен ма ца Ӏийра ша аьлла. АллахӀа эр ду баха: «كذبت», хьо харц дина аьлла, «ولكنك فعلت ليقال», ахь элар, ахь иза хӀунда дира аьлча, хьуна хьайна алийтархьама, хьо комаьрша ву алийтархьама. «فقد قيل», иза хьуна ала элар, тӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀа амр дайтина, маликаш жоьжахати чу кхуссур ву иза. Вукху лафзехь муха дера: «فهؤلاء أول خلق الله تسعر بهم النار يوم القيامة». АллахӀан халкъах и кхоъ вуй, и санна болу кхаа тайпана болу нах дуьххьара къематдийнахь шайх цӀе, жоьжахати цӀе хьалатойла нах бу уьш аьлла.